Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Hkristan tai sai ni gaw, i, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku na anhte asak hkrung ai arawn alai n rai wa shaloi gaw, manang wa a matu mung myit kataw shara tai ai, i. Ndai shara gaw Petru tsun ai ga si gaw Yesu a matu myit kataw shara tai ai ngu hpe sharin la lu hku re, i. Yawng hte ngwi pyaw hpagra ai manap rai u ga, ngu shang nnan shakram dat ai hku re law. Dahpawt kalang mi bai, anhte teng kadun hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm n-gun lagaw la lu na matu, tsin-yam tsindam kata hkam jan shangun lu ai, madat mara ai arawn alai ngu ai ga baw kata hta anhte jawm n-gun lagaw la ga, ngu ga saw mayu ai hku re i. Hkristan tai ai ngu ai sari sadang a ningja gaw madat mara ai arawn alai, madat mara ai asak hkrung hkawm sa lam re ngu hpe sharin la lu ai hku re i. Dai majaw, Chyum laika hta e chyeju daju tai lu ai ngu ai mung, madat mara ai gaw npawt rai nga ai ngu hpe sharin la lu ai hku re i. Ndai hpe dahpawt gaw anhte ga shaka dingsa kaw na i, Abraham a lam hpe mahta na anhte sharin la ga i. Ga shaka dingsa hta e i, ndai Karai Kasang gaw Abraham a madat mara ai hta i shaman chyeju jaw ya ai ngu hpe anhte yawng chye hku re i. Dai majaw, Karai Kasang hta madat mara ai arawn alai ngu ai gaw, da i, tinang hkum tinang manu shadan hkungga la ra ai hte, manang wa hpe mung manu shadan hkungga la ra ai arawn alai nsam rai nga ai, nga nna anhte chyum masa hku na mu lu ai hku re i. Ndai Abraham a madat mara ai ngu hpe yu shaloi gaw i, anhte yawng chye ai Abraham a madu jan gaw Sara i. Sara hte shan lahkawng hpe ndai Chyum laika hta e i, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw ba 12 kaw nna i, 22 du hkra, anhte hpe mahta nna i, kachyi mi yu yu ga i, Abraham hpe Karai Kasang gaw shaga la ai i, zaipru jang zawn amyu shalaw ya na i, amyu kaba shatai na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nga na shaga la ai i. Rai timung, amyu kaba shatai na nga timung, shan lahkawng asak hkai kaba wa ai. Rai timung, kashu kasha n lu ai hpe anhte chye lu ai, Chyum laika hta chye lu ai i. Shaloi gaw i, anhte yawng chye gaw, Abraham gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai a majaw, dai madat mara ai hta Karai Kasang gaw shi hpe shaman ya ai, ngu hpe anhte yawng chye ai. Daw kaba 22 kaji 18 kaw ngai kachyi mi chyum daw hti na nngai i. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 22 kaji 18 hta e i, nye a nsen hpe nang madat mara ndai majaw, na a aru arat a marang e, ga ntsa na amyu nlang hte gaw gumring gumrat re ai lu la na mara ai, nga nna Yehowa tsun ai, nga i. Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai a majaw, Karai Kasang gaw i, Abraham hpe shaman ya ai i, makam a kawa tai lu ai, ahkaw-ahkang jaw ai i. Rai timung, ndai shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu mat wa shaloi gaw, shanhte a yak hkak ai tsin-yam tsindam kata hta madat mara ai ngu ai hpungda hpe shanhte n lu dap mat wa ai hkinghtan ladaw ni nga ai ngu hpe mu lu hku re i. Dai majaw, madat mara ai ngu ai arawn alai hpe anhte chye ga ai rai timung, yak hkak kyin dut wa ai ahkying aten hta, Karai Kasang gaw kaja wa kamhpa ging ai Yehowa Karai Kasang re ngu chye nga ninglen, anhte myit mada ai ngu ai hpe lawan wan n du wa ai shaloi, anhte gaw myit shut wa chye ai i, madat mara ngu hpe shaden shaza kau chye ai ahkying aten ni nga ai ngu hpe sharin la lu hku re i. Dai gaw, ndai daw ba 15, 16 i, 16 hta e i, Abraham yan Sara gaw mayam num i, Egypt num, Egutu num, Hagra ngu nga hku re i. Dai majaw Sara gaw hpa baw myit dat ta? Oh, Yehowa Karai Kasang gaw an a matu i, amyu matu, Abraham a amyu hpe amyu kaba shatai na nga tsun ai, rai timung, ya ngai i, ya du hkra ndaram asak kaba tim ngai gaw, kashu sha n lu shaprat ai gaw i, ndai nye a shingnan num hku na she rai sa mai, shi myit chye hku na i, shi dawdan nna shi madu wa hpe shingnan, shi a shingnan num Hagra hpe jaw yup ai i. Dai zawn e shaloi gaw, Hagra gaw ma hkum byin wa shaloi bai rai sai i nga jang gaw, Hagra gaw Sara hpe n kaw n law galaw ai arawn alai ni madun wa ai i. N kaw n law galaw wa shaloi gaw, Sara gaw Hagra a i, n kaw n law galaw ai tsin-yam tsindam hpe shi n hkam jan lu shaloi shi pawt ai i. Shaloi gaw madu wa hpe tsun ai, Abraham hpe tsun ai i, madu wa mung na a mayam num rai majaw nang ra ahku di u, nga shaloi gaw, Hagra hpe i, ndai Chyum laika gaw daw kaba 16 kaw na anhte hti dat yu ga, grai atup zingri na, gawt shapraw kau ai, nga i. Dai shaloi mung, Hagra bai grai shi na matu gaw i, nni nkri tsinyam tsindam rai sai, myit mada shara n nga ai tsinyam tsindam kaba shi hkrum sha ai i, shi a madu ni shi hpe gawt kau ai, shi hta ma hkum mung rai taw nga ai, tsinyam tsindam hpe shi hkrum sha ai i. Rai timung, Hagra hpe chyawm me gaw i, shi hpa mara n lu ai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe shaga nna, na a madu hpang de bai wa u, nang shadang sha shangai na re i, na kasha hpe Ishme-ela ngu shamying na re, tsun ai i. Dai majaw Hagra gaw bai wa ai. Hagra bai wa na hpang daw gaw i, Sara mung kasha bai lu sai i. Sara gaw Isak hpe bai lu shaloi gaw, ndai Hagra a kasha gaw kaba taw sai, Ishme gaw kaba taw shaloi gaw, Isak hpe bai dang sha ai, ngu hku na shi gaw mu ai majaw, kalang bai shi gaw gawt shapraw kau ai lam hte galaw hpe mu lu ai hku re i. Rai yang, ndai mabyin ni hpe yu shaloi gaw i, anhte hpe Karai Kasang gaw anhte hpe lakawn lanawn ai, lam madun ai, sharin achyin ai, ngu hpe anhte chye nga ga ai rai timung, anhte a myit mada da ai lawan n du wa shi e shaloi gaw, anhte anhte chye hku anhte dawdan hparan wa shaloi, shan a ndai Abraham a Sara yan a dinghku kata gaw kaning re ai tsinyam ni byin wa, shada da n kaw n law na, n ju n dawng ai, myit n pyaw ai, hpyen tai mat wa ai i. Sara hte Hagra lapran gaw kanawn mazum ai lam ni hpyen tai mat wa ai, Abraham mung myit n pyaw ai, shi a kasha re timung shi gaw kabai kau ra ai zawn re ai hkying aten ni du mat wa ai, ngu hpe mu mada lu ai re i. Ndai a npawt hpe bai yu ai shaloi gaw i, Karai Kasang hpe kam ai makam hta madat mara ai ngu ai hpe jahkring mi lai di kau ai, jahten shaza kau ai i. Tinang chye machye machyang nyan hte Karai Kasang gaw ning hku ra nga ai ngu nna hparan dat ai shaloi gaw, tsinyam tsindam ni n pyaw n ngawn ai lam ni byin pru wa ai ngu hpe mu lu ai i. Ndai hku byin pru wa ai npawt gaw hpa baw hpe mu i ngu shaloi gaw i, dai ni na ga hku na zai zai tsun ga nga yang, Abraham yan Sara gaw i, shan a mayam num a hkam sha lam hpe n kaw n law galaw ai, hpa zawn n nawn ai, maga mi hku na hkau zai ai hku tsun ga nga yang, tinang a mayam num hpe i, ndai Lauban wa gaw roi rip ai lam ni galaw ai, i, madu jan mung roi rip ai n ga le, roi rip ai lam hpe galaw ai, i, ndai Hagar num hpe, mayam num hpe hpa zawn n nawn ai, n kaw n law galaw ai, tinang ram ndai daru magam ahkaw ahkang n nga ai, pa wa n nga ai, pa wa kaji ai hpe dang sha mayu ai, shi a hkam sha lam hpe hpa zawn n nawn ai, n kaw n law galaw ai npawt re ngu hpe mu lu ai re i. Shaloi gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu ai lam hpe lai di kau ai ngu hpe, jahten shaza kau ai ngu hpe mu lu hku re i. Dai majaw, ndai Abraham gaw i hpang e kasha Isak hpe bai lu shaloi, Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe shaga shaloi, na kasha Isak hpe ngai hpe hkungga nawng ya e, ngu hpyi shaloi gaw, shi gaw madat mara ai hte kaja wa shadik shatup na shi hkan nang hkan sa ai i. Dai gaw anhte daw ba 22, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 22 kaw anhte hti yu ga i. Dai shaloi, ndai Isak hte Abraham a kanawn mazum ai lam hpe bai anhte yu dat ai shaloi gaw, Isak mung Kawa a ga hpe madat mara ai i, Abraham mung Karai Kasang a, Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara ai. Dai majaw, Kawa tsun ai ga hpe Isak gaw atsawm sha madat nna, Kawa hpe hte rau hkungga nawng ya lu na matu, Yehowa Karai Kasang hpe hkungga nawng ya lu na matu, rau rau sha galaw ai, tawn hkungri ni rau galaw na, Kawa shi hpe gyit shabawn nna, tawn hkungri ntsa kaw tawn ai rai timung, Kawa hpe shi gaw madat mara ai, Kawa galaw ai magam bungli hpe shi gaw aput n-ngun n nga ai sha, hkungga ra ra ai hte shi gaw tem si sha ai na madat mara myit hte hkan nang hkan sa ai ngu hpe mu mada lu ai i. Shaloi, kawa Abraham a madat mara ai ngu ai hpe mung, Isak a myit su ai sumnung ai madat mara ai ngu ai hpe mung, Yehowa Karai Kasang gaw mu ya nna i, na aru arat kaw nang gaw nye a ga hpe madat mara majaw, ngai nang hpe shaman ya na, na aru arat kaw na mungkan ting hpe i ngai amyu matu shalaw ya na, tsai pru jang zawn ngai shalaw na, ngu na shaman ya ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta mung i, yak hkak wa ai ahkying aten hta, pyaw ai ahkying aten hta gaw i, Karai Kasang a ga hpe madat mara na loi ga ai. Rai timung, kaja wa yak hkak kyin dut wa ahkying aten gaw, Karai Kasang a ga hpe diktup hka atsawm sha madat mara lu na matu, malap kau wa ahkying aten ni gaw grau nga ai ngu hpe mu lu ai hku re i. Dai re majaw, kawa mung kasha hpe madat mara ai zawn, kawa mung kasha hpe madat mara ai, tinang hta kaji nun ai ni, tinang hta kaba nun ai ni yawng hpe gaw anhte gaw hkungga la ra ai hte madat mara ra ai ngu hpe mu lu ai re i, dai gaw Karai Kasang hta madat mara ai rai nga ai ngu hpe sharin la lu hku re i. Daw lahkawng hta anhte Yesu a sak hkrung lam hpe bai yu ga i, Yesu a sak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, ndai i, Yesu gaw Yehowa Karai Kasang a ga hpe shi gaw grai dik tup hkra madat mara i, si ai du hkra shi madat mara re i. Shi a madat mara ai a asak hkrung hkawm sa shaloi gaw, shi a hpang hkan ai sape ni gaw Yesu a Karai Kasang hpe, Wa Karai Kasang hpe madat mara arawn alai hpe shi sape ni n chye na ai i. N chye na ai majaw, Yesu gaw grai hkam sha ai, tsinyam tsindam ni hkrum sha ai ngu hpe mu lu ai i. Yesu gaw Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat mara lu na matu, shi a arawn alai ni, shi galaw hkawm sa na, shi galaw na magam bungli ni hpe, shi sape ni hpe tsun dan ai shaloi, sape ni n chye na shaloi, shi grai yawn madai ai hte i, gade ram du hkra shi hkam sha i nga yang, Petru hpe pyi, Satan e, nye hpang de htingnut mat wa u i. Petru tsun taw nga, shi tsawra dik ai, shi a sape ni tsun taw ga gaw, Satan rai nga ai i, Satan a ga si rai nga ai ngu hpe shi hkam sha hku re i. Dai majaw, myit kataw shara sha tai ai, nga na shi tsun taw ai i. Ndai gaw, ndai Mahte a kabu gara laika daw kaba 16 kaji 21 kaw na hpe anhte mu lu hku re i, ndai lapran e anhte mu lu ai i. Shi a ndai wudang lam de shi sa wa na hkrun lam hpe tsun ai shaloi i, Petru gaw hpa tsun a ta nga yang, Petru gaw da shi hpe shaga la nna i, Yesu hpe shaga la nna da, Madu e, dai nang hta n byin u ga, dai gaw nang hpe galoi n hkra lu na rai, ngu nna shi hpe jet kau wu ai da. Shi mahtang kayin nhtawm Petru hpe, Satan e, nye hpang de sim mat wa u, Karai Kasang hte seng ai lam n rai, masha hte seng ai lam hpe sha nang myit nga ndai majaw, nye a matu myit kataw shara nang rai nga ndai, ngu nna htan wu ai da i. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Hkristan tai sai ni gaw i, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku na anhte asak hkrung ai arawn alai n rai wa shaloi gaw, manang wa a matu mung myit kataw shara tai ai i. Ndai shara gaw Petru tsun ai ga si gaw Yesu a matu myit kataw shara tai ai ngu hpe sharin la lu hku re i. Dai ni Karai Kasang a ga hpe madat mara hku na asak hkrung lu na matu n loi ai i. Yesu chyawm e gaw Karai Kasang a ga hpe ding ding shi madat mara na asak hkrung ai shaloi gaw, shi a hpang hkan ai sape ni gaw shi hpe n-gun n lu dum ai ni, myit n dut dum ai ni i, grai myit n dawt dum ai zawn re ai lam ni shi byin ai hpe mu lu ai re i. Anhte she lachan lachau na i, Yesu galaw ai arawn alai hpe myit n dawt dum ai zawn re ai lam ni shi sape ni dai hku mu ai lam hpe mu mada lu ai re i. Dai zawn sha, dai ni anhte rai timung, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang a ra sharawng awng ai hku madat mara asak hkrung hkawm sa wa shaloi gaw, masha shada hku na yu shaloi gaw, myit n dawt ai zawn re ai lam ni anhte hta byin na re i, yu n gut ai zawn re ai lam ni byin na re i. Rai timung, ndai mi anhte tsun mat wa sai hte maren, Abraham hte kasha Isak a shada hta hkungga la ra na madat mara ai asak hkrung hkawm sa lam hta, kaga masha langai hku na mu yang gaw, ndai Abraham wa gaw mana sai i, shi Yehowa Karai Kasang a ga hpe madat ai ngu hta, ndai wa gaw mana ai magam bungli galaw taw nga ai ngu hku mu na re i. Rai timung, Karai Kasang a man hta gaw grai tsawm htap ai shingni langai rai taw nga ai i, grai tsawm htap ai arawn alai rai nga ai ngu hpe mu mada lu ai hku re i. Dai majaw, ndai tsinyam tsindam kata hta i hkam jan lu ai madat mara arawn alai ngu ai a npawt hpe yu shaloi gaw i, yawng hpe manu shadan ai hkungga la ra ai hte madat mara hte daw jau hkat ai i. Anhte gaw Yehowa Karai Kasang hpe gaw grai madat mara ai nga na sit shang chye timung, tinang shada da, nta masha shada da gaw madat mara ai lam n nga ai, daw jau hkat ai lam n nga ai, hkungga la ra ai lam n nga ai rai yang gaw, kaman lila re i. Mi na zawn sha i, Abraham a dinghku nta masha ni zawn zawn sha, n pyaw n ngawn ai tsinyam tsindam i, ni hkrum sha wa ai ngu hpe mu mada lu ai i. Hagra chyawm e gaw i, shi a tsinyam tsindam hpe Yehowa Karai Kasang gaw mu ya ai. Shi tsawra ai kasha ni shut ai re ai majaw gaw, mara dat ya nna bai lakawn la ai ngu hpe gaw mu lu ai hku re, n kabai da ai i. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung kadai mung gaw, hkum tsup ai ngu gaw n nga na re, i ra rawng gawng kya ai ahkying ten ni law law anhte lai di wa na re. Rai timung, anhte dum shai nna chye wa ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang hta madat mara ai ngu ai npawt gaw shada da mung anhte hkungga lara na madat mara ai npawt rai nga ai ngu ai hpe myit dum let, n-gun la let i, ning re ai yak hkak tsinyam tsindam hkrum wa ai ahkying aten hta hkamjan lu na, arawn alai langai hta anhte gaw shada da hkungga lara daw jau ai hte madat mara na daw jau hkat ai gaw, Karai Kasang hta grai tsawm htap ai ningja langai re ngu ai hpe anhte sharin la let, tsinyam tsindam kata hkamjan shangun lu ai madat mara arawn alai ngu nna, ngai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re law, grai chyeju kaba sai.